May Edochie finally reply Pete Edochie, beauty with brains, first class intelligence, a woman with the heart of gold. Omo, make una come see how woman take dey allow these people to let them know say my level and your level no be the same. When you see a woman who have class, you should be able to know that May Edochie is one of them. Are you getting it? As intelligent as this woman, I don't even know how she stooped so low to go and marry Yul Edochie in the first place. As May Edochie don finally come let Pete know say, don't address me in public. I am no longer your daughter-in-law. As you welcome Judy Austin, thank God I have made my stand known from the beginning that no one can lure me or force me into polygamy, as polygamy is not one of the things I believe in. Omo, everywhere don burst o. Gbas gbos everywhere. The woto woto wey be say May Edochie e give Yul papa, everybody don come outside to come drum support for this woman. As the Yul Edochie family, they are indeed a great ungrateful family. And according to wetin netizen drop, dem make us to understand say everything wey we dey talk, truth has come out, that Judy Austin has a secret of the Yul Edochie. That is the reason they are bowing down to her. And that May father-in-law, or let's say May Edochie ex-father-in-law, the person of Pete Edochie, that the man was known to be a no-nonsense person. But because Judy Austin have a hidden secret of the Yul Edochie family, they have all decided to bow down to Judy Austin. But guess what? May has decided to shock them. The first announcement she made was, I am too busy with my endorsement plan to start reading about what people say who did not study the Bible properly, coming out to come and say what they do not believe in, and that e only make them who are the public know how cheap they are in the pretense of their body size and how many movies they have succeeded in making. Omo, una dey see am. When dem say beauty with brains, na the person wey dem dey call Yul Edochie ex-wife May. This woman come outside to come let them know say, just imagine how this man take come disgrace himself, take dey misquote Bible. She even let us know say she be dey look this man so high, and e dey carry this man so high, as e don achieve so many things in the industry wey make them think say he is full of wisdom, whereas e no even know anything. Say, how can a Christian elder come outside to come talk say Solomon, who is a wise king, had 700 wives and 300 concubines? Say, meaning say e no even read the Bible complete. Say, I wish this man read his Bible and understand it. He should have been able to know that Solomon's way were the things that brought his downfall when he started taking people's wife. And at the end, he forgot to let us know that Solomon said that the only purpose he see we come to this earth is to serve God with our whole life. And that at the end, he chased material things, not knowing that he is going to lose, that there is nothing he did not try to do, but after which he knew that serving God is the only thing that can pay. And he said at the end of it that vanity upon vanity, all is vanity. And that if Pete Edochie, who is a Catholic, could not understand the Bible, then show me a pagan, I will show you who Pete Edochie is. This na the things wey be say May come outside to come let us know. Say no wonder dem talk say some persons read the wrong version of the Bible wey come make dem think say dem be semi-god on their own. Say make dem watch Yul papa well. Say he has been reading the wrongest version of the Bible with different understanding, and that she do not think it's the same Bible we study that Yul Edochie father is speaking from. That if that is the same Bible, then he is not the Christian he said to be. Omo, una see, this woman, e don throw light. When they say beauty with brains, you go suppose know say May Edochie na one of them. The way she take even act as if nothing happen, make you know say indeed this woman, e don move on. See the person of Judy Austin, wey don dey hide for inside social media for some time now, but today she don come outside as May Edochie ex-father-in-law take drop his support for am. Omo, we still dey get rumour say Yul Edochie, e buy motor give e papa o. We never confirm that one. We dey come, we go come let una know. But wetin we come let una know for this video be say, good riddance to bad rubbish. How wish May never move on before with her life. Imagine the kind bombshell when this man come here come drop. Na this kind thing na May for come dey live with. Eh? Can you imagine? Omo, abeg, make una drop a big congratulation to May, as the things they set forth to make her down are the things that are elevating her. Just imagine as Pete Edochie take come drop this gbas gbos when he drop on the internet yesterday. Na so Obi Cubana group just carry different endorsements take throway for May Edochie face. Carry another people again, carry come take endorse May again to be brand ambassador to their products. You see, according to wetin May Edochie talk, she said she is too busy attending to her endorsement deal than thinking of what people say. Omo, wey kind way God take dey bless person back pass like this again? Indeed, he will prepare a table before us in the presence of our enemy. If Judy has not come to be an enemy of May, whose presence will God use in blessing May today? They say in every situation you find yourself, give thanks. Give thanks. In any situation you find yourself, give thanks. This na just the way God wan take elevate May Edochie. Na all this matter don take happen. My own advice be say, May don get her children. Na flexing remain for her life. If she like, she marry. If she like, she no marry. She is doing well. But believe me you, if na me be May, forget it o. Make that man look bush with his family. I go dey on my own. And the next dude wey go come around, na the one wey be say e go dey down, I go dey aeroplane, e go dey try look whether as high as the sky is, e go fit see who dey inside that plane. Guys, I beg, make una drop a word of congratulation to May Edochie as Obi Cubana don throway different endorsement to uplift her. Guys, e no easy. Wetin this woman suppose go through na wetin God take bless her. Remember, this is Gossip Headquarters. Thank you for the massive support. Thank you for your like. Thank you for your share. Thank you for your comments. I do not take your subscription for granted. I really appreciate every bit of it. Remain blessed till I see you again in our next video. Bye.